Pini phai kuni ni phai ingkora sirke bani ada por phai troxia por malom raikom sai khiatum joy pen birta kilong teng Dillai to war krong thom ka chetok along ki ton kilang asai ding dun si I huma track along pen lin creaser kep akani ne abdun long check posi birta long pon birta kilong dona tengki ada por phai troxia por pen Dillai to war krong thom ka chetok along Dillai police station SIUB Deepak Lahon ASI Jiten Gogoi PS staff lapen C20 CRPF camp bokajan atum chelang si ke ton kilang asai ding ponlo Bangsa hut ihu matrak registration number AS01 GC 5478 aphan hon thipen ritar libdun si home crisir cap kaddu kawe pangrum pet pen lin cleaner cap akani truck air filter long ke patu joy long pen long ponlo Lapen hitia long ador Kuti si andoji pusi pachini Bangso long banghinya bang photum raikom sai kheri deng ching nang lo kaching nang check banghinya bang photum amen laki Achia basnet artaningkan plike prapho kalitang gokul basnet asopo diomon limbu artaningkan ingko rapho sukbir limbu asopo banghinita senapati manipura sorpusi pangthek ponpen nep ingnang ponlo keneplong NDPS ason mate kani ke doan kilangchari ponji aphan bokajan SDPO John Das pen chepari deng ponlo Dillai pen bijoy rongpi karbiang long lai